Rainy day people always seem to know when it's time to call. Your rainy day people don't talk, they just listen till they've heard it all. Rainy day lovers don't lie when they tell you they've been down like you. The rainy day people don't mind if you're crying a tear or two. If you get lonely, all you really need is that rainy day love. Rainy day people all know there's no sorrow they can't rise above. Rainy day lovers don't love any others, that would not be kind. The rainy day people all know how it hangs on a peace of mind. Rainy day lovers don't lie when they tell you they've been down there too. Rainy day people don't mind if you're crying a tear or two. Rainy day people always seem to know when you're feeling blue. High-stepping strutters who land in the gutter sometimes need one too. Take it or leave it, we'll try to believe it. If you've been down too long, rainy day lovers don't hide love inside, they just pass it on. Bonjour tout le monde, Stéphane Beauchamp, j'espère que vous allez bien. On fait une danse qui s'appelle Rainy Day People. Alors, c'est une chorégraphie de Allison Johnston et aussi de Ira Weisberg. C'est une danse qui a 32 temps, qu'on fait sur 4 murs de niveau débutant. Alors, il n'y a pas de transition, il n'y a pas de tag, autrement dit, et il n'y a pas de restart non plus. Alors, on commence avec la première partie. On débute avec le pied gauche et on fait une boîte de rumba, mais avec des chassés. Donc, on fait côté, ensemble, chassé avant, 3 et 4. Côté, ensemble, chassé arrière, 7 et 8. Deuxième partie, on balance en arrière avec le pied gauche. Donc, en arrière, sur place, pied droit. Et on fait un lock step en avant, donc en avant, croisé en avant. On avance le pied droit et on va pivoter un quart de tour à gauche. Donc, en avant, on pivote, sur place, pied gauche. Et on fait un chassé croisé, donc croisé, côté, croisé. Alors, si on combine les deux premières parties, pied gauche, 7, 8, ça fait 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8, 1, 2 lock step, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. Prochaine partie, la troisième partie, on recule le pied gauche et on fait ce qu'on appelle en anglais un hinge turn, donc un demi-tour à droite. On recule le pied gauche, on pivote et on avance le pied droit. Rendu ici, chassé de côté et on va balancer en arrière et on fait un lock step en avant, croisé en avant. Donc, ça, on fait seulement la troisième partie. On recule le pied gauche, 7, 8. Ça fait 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. Alors, si on combine les trois premières parties, 7, 8, 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8, 1, 2 lock step, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8, 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. Quatrième partie, la dernière partie, on avance le pied gauche et on va pivoter des quarts de tour à droite, ce qu'on appelle en anglais des paddle turns. Donc, on fait en avant, sur place, pied droit, on a fait un quart de tour à droite et on fait la même chose, donc en avant, sur place, pied droit. Donc, on a fait un demi-tour à droite et on fait un jazz box cross. Donc, on croise en avant avec pied gauche, on recule pied droit, côté pied gauche et on croise en avant avec le pied droit. Donc, si on refait seulement la quatrième partie, pied gauche en avant, on fait deux quarts de tour à droite, 7,
8. Ça fait 1, 2, 3, 4, jazz box, 5, 6, 7, croisé 8. Alors, si on combine les quatre parties avec les comptes, 7, 8, ça fait 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2 lockstep, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2, 3 et 4, 5, 6 lockstep, 7 et 8. 1, 2, 3, jazz box, 5, 6, 7, 8. Et on commence la première partie sur le deuxième mur. Alors, on va faire le deuxième mur ensemble. Donc, la boîte de rumba avec des chassés. 7, 8. Ça fait 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2 lockstep, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. Demi-tour. 1, 2, 3 et 4, 5, 6 lockstep et 8. 1, 2, 3, jazz box, 5, 6, 7 croisés 8. Et on reprend sur le troisième mur. Donc, les mêmes parties. Comme je disais au départ, pas de transition, pas de tag et pas de restart non plus. Alors, pour la finale, dans le fond, on va faire le paddle turn, 2 quarts de tour. Donc, on est rendu sur le mur de gauche en avant et on fait 1, 2, 3, 4. Normalement, on ferait le jazz box en restant sur le même mur, mais pour la finale, on va faire un quart de tour à gauche. Donc, croisé en arrière, côté et on croise en avant. Et je mets les mains de chaque côté, mais au niveau des mains, c'est une finale très personnelle. Donc, si je refais seulement la quatrième partie finale, 7, 8, ça fait 1, 2, 3, jazz box quart de tour, 5, 6, 7, 8. Alors, merci beaucoup et bonne danse. Hey guys, this dance is called Rainy Day People. It's choreographed by Allison Johnston and also by Ira Weisberg. It's a 32 count, 4 wall, beginner level line dance. So there's no tags and no restarts in this dance. So let's start with section 1. We start with the left foot and we do a rumba box but with shuffles. So side, together, forward shuffle, 3 and 4. Side, together, back shuffle, 7 and 8. Section 2, you start with the left and you rock back. So back, recover on the right. Then you do a forward lock step. So step, lock, step. Then you go forward with the right and you do a quarter left turn pivot. So you go forward, recover on the left. So you did a quarter turn to the left. And you do a cross shuffle. So 7 and 8. So let's do the first two sections with the cats. 7, 8. 1, 2, 3, and 4. 5, 6, 7, and 8. 1, 2, lockstep, 3 and 4. 5, 6, 7, and 8. Section 3, we start with the left and we do a hinge turn. So you go back with the left and you do a half right turn pivot and you go forward with the right foot. Then you do a chassé to the left, so 3 and 4. You rock back, so back, recover on the left. And you do a forward lock step, so step, lock, step. So let's do the first 3 sections with the cats. 7, 8. 1, 2, 3 and 4. 5, 6, 7 and 8. 1, 2 lock step, 3 and 4. 5, 6, 7 and 8. 1, 2, 3 and 4, 5, 6, lockstep, 7 and 8. Section 4, the last section, you do a paddle turn, half turn to the right. So you go forward with the left, recover on the right, quarter turn, forward with the left, recover on the right, one more quarter turn to the right. Then you do a jazz box cross. So you cross over the right, you go back with the right, side with the left, and you cross over the left with the right foot. So let's do only section 4 with the cats. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So let's do the 4 sections just to be sure everything's all right. 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, lockstep, 3 and 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3 and 4, 5, 6, lockstep, 7 and 8. Paddle turn
2, 3, 4. Jazz box 6, 7, 8. And then you start wall 2 facing 9 o'clock. So let's do wall 2 together. So we do the rumba box with shuffles 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2 lock step 3 and 4 quarter turn 6, 7, and 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6 lock step 7 and 8 paddle turn 2, 3 jazz box 5, 6, 7, 8, and you start wall 3 facing 6 o'clock. So the same steps. Like I said before, no tags and no restarts in this dance. So for the ending, you will be facing 9 o'clock and you do section 4. So you do the paddle turn. So it's 1, 2, 3, 4. And then you do the jazz box, but you will do a quarter turn to the left to face 12 o'clock for the ending. So cross, back, side, and you cross over the left. And I put my arms each side, but with the arms, it's a very personal way to end it with the arms, okay? So let's do section 4, the ending. 7, 8. 1, 2, 3. Jazz box 5, 6, 7, 8. So I hope you enjoyed learning this dance with me. So take care and stay safe.